Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Syurutu jam'i ta'khir, syarat-syarat jamak ta'khir. Isnani, ada dua macam. Pertama, niyatut ta'khir, niat mentakhir, niat melambatkan. Jamak ta'khir artinya melaksanakan zuhur di waktu asar atau melaksanakan maghrib di waktu isya. Syaratnya ada dua. Pertama, niat melambatkan, itu niat ta'khir. Apabila kita berniat ta'khir itu, waqad baqiya min waqtil ula ma yasauha, sungguh tertinggal, tersisa dari waktu sembahyang pertama maghrib atau zuhur, ma yasauha, sesuatu yang meluasinya. Kita ambil contoh sembahyang zuhur, kita anggap 4 menit. Sembahyang zuhur 4 menit kita contohkan. Sedangkan waktu zuhur mulai jam 12:04 sampai jam 3:20 menit umpamanya. Waktu zuhur jam 12:04 sampai jam 3:20. Kita ambil 20:20. Nah, sekarang kita hendak mentakhir, hendak melambatkan, mendudiakan zuhurnya ke waktu asar. Kita wajib berniat mentakhirkan itu selambat-lambatnya jam 3:15. Jam 3:15. Karena jam 3:20 habis sudah waktu zuhur. Jadi selambat-lambatnya jam 3:15 menit kita berniat sembahyang zuhur aku takhir ke asar. Nah, dalam hati walaupun kada dimuntung, ada jadi soal. Jadi kita berniat aku lambatkan, aku takhir sembahyang zuhur ini di waktu asar. Kita berniat itu selambat-lambatnya jam 3:15 menit. Ini kalau kita ambil zuhur tuh waktunya habis jam 3:20. Nah, yang paling baik orang azan zuhur. Nah, orang azan zuhur, kita merasa ada kesibukan yang mungkin kada selesai jam-jam ini, sudah kita hendak niat sembahyang zuhur ini aku laksanakan pada waktu asar di takhir. Nah, itu paling baik. Nah, sama demikian halnya maghrib. Maghrib mulai jam 6:05. Habisnya maghrib jam 7:10 umpamanya. Lewat 10 menit. Nah, selambat-lambatnya kita mengandak niat itu jam 7:05. Sudah berniat sembahyang maghrib aku lambatkan, aku takhir ke waktu isya. Nah, itu. Kalau sudah orang bang isya, hanya berniat sembahyang maghrib dilambatkan waktu isya, kada boleh, haram itu. Kenapa? Karena sudah habis waktu maghribnya. Jadi jangan habis waktu maghrib. Yadkhulu waktu niyatit ta'khir bidukhuli waqti shalah wa yantahi ila ayyabqa min waqtiha ma yasa'us shalah indar ramli. Itu menurut pendapat Ramli. Keterangan yang tadi adalah menurut pendapat Imam Ar-Ramli. Wa inda Ibni Hajar, kalau menurut Ibni Hajar, yastamirru waktuha, berkekalan waktu niat, ila ayyabqa, sampai tersisa qadru rak'atin, sekadar 1 rakaat. Nah, jadi tadi umpamanya kalaunya 4 rakaat itu kita anggap 4 menit, waktu zuhur habisnya jam 3:20, berarti jam 3:18 menit masih boleh kita berniat.
Jam 3 lewat 18 menit masih boleh kita berniat mentakhir sembahyang zuhur ke waktu asar. Ini menurut Ibnu Hajar. Ini Imam Ramli dan Imam Ibnu Hajar ini adalah dua ulama pengikut madhab Syafi'i yang dikatakan orang beliau ini adalah mujtahid tarjih. Mujtahid tarjih itu artinya mujtahid orang yang mampu berijtihad dalam hal memenangkan fatwa-fatwa ulama sebelumnya. Yang mujtahid ada 4. Pertama mujtahid mutlak. Ini mujtahid mutlak ini ulama yang langsung mengambil hukum dari Quran dan hadis. Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Ahmad bin Hambal, Imam Maliki, Imam Sufyan As-Sauri, banyak, berapa puluh imam, Daud Az-Zahiri. Ini mujtahid mutlak, artinya orang yang mengambil hukum langsung dari Quran dan hadis. Mun kita kada boleh, ini hukumnya haram, nasnya Quran, kada boleh kita demikian. Kenapa? Karena kita kada pandai memaham Al-Quran. Nang langsung bisa menaskan Al-Qur'annya ini, hadisnya ini, itu mujtahid mutlak pangkatnya, seperti Syafi'i. Nah, yang kedua, Imam Syafi'i ada biasa pengikut, Hanafi ada pengikut, semua imam ada pengikut-pengikutnya. Nah, di antara pengikut Syafi'i ini ada ulama yang disebut mujtahid mazhab. Nah, mujtahid mazhab ini di bawah dari Syafi'i. Seperti mujtahid mazhab ini seperti Al-Muzani, Al-Buwaiti, ini mujtahid mazhab. Artinya apa? Mujtahid mazhab ini orang yang berpendapat mengambil dasar hukum yang dikatakan oleh Syafi'i. Kan Syafi'i banyak kitabnya, Syafi'i banyak pendapat-pendapatnya. Jadi mujtahid mazhab ini yang menyaring mazhab Syafi'i yang mana yang paling baik, yang mana yang kurang baik. Ini Imam Muzani dan lain-lainnya. Nah, kemudian lagi yang ketiga ada mujtahid fatwa. Ini yang mengambil dalil, mengambil nas dari perkataan mujtahid mazhab, itu turunannya mujtahid fatwa. Ininya kada mengambil dari Imam Syafi'i, kada mengambil dari mujtahid mazhab. Siapa contoh? Imam Nawawi, Imam Rafi'i. Nah, ini ulama-ulama yang mengambil dalil dari pendapat mujtahid mazhab. Kabawahnya lagi nomor 4 ada mujtahid tarjih. Nah, ini ulama yang mengambil hukum dari mujtahid fatwa, dari Nawawi, Rafi'i dan seumpamanya tadi. Jadi Ibnu Hajar, Imam Ramli ini mujtahid tarjih, memenangkan. Misalnya Nawawi ke ini, Rafi'i macam itu. Nah, Ibnu Hajar memenangkan, ampun Nawawi na menang, Rafi'i na menang. Nah, ini mujtahid tarjih. Jadi kada kawa kita langsung mengambil hukum. Nah, jadi kita nang wahini ini bang, kita paling-paling umpat pendapat Ibnu Hajar, umpat pendapat Imam Ramli. Kita ke Nawawi aja kada kawa, kada sampai ke sana makamnya. Nawawi ada orang kitab Majmu' 20 jilid. Kalau kita langsung mengambil hukum ke sana, kada dibolehkan. Kenapa? Karena kita kada mampu menjangkau kitab itu. Nang mampu menjangkau kitab itu Imam Ramli, Ibnu Hajar. Nah, kita pakai cuma kitab karangan Ibnu Hajar macam Tuhfah, karangan Imam Ramli macam Nihayah, Khatib Asy-Syarbini, Mughnil Muhtaj. Itunya kitab yang kita pakai ini. Hukum yang kita ambil di situ karena mereka ini sudah menyaring dari berbagai kitab-kitab yang terdahulu. Nah, itu susunan mengambil hukum di kalangan mazhab Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ada bisa kitab ngarannya Al-Um. Kitabnya banyak dijual di pasar banyak. Muzani ada ngarang kitab syarah Mukhtasar Muzani. Nawawi ada ngarang kitab Majmu', Rafi ada ngarang kitab Fathul Aziz dan sebagainya. Kitabnya beredar di pasar banyak. Nah, kita boleh baca itu untuk sekadar perbandingan.
Oh Nawawi incam ini, Rafi'i incam ini. Kita patwakan pendapat itu kada boleh. Jadi ulama-ulama mengatakan. Kenapa? Karena kita kada mampu langsung memaham kitab Nawawi Rafi'i ini. Itu tugasnya buan Ibnu Hajar mengambil kitab ke sana, mengambil hukum di situ Imam Ramli. Sedangkan kita yang Tadudi ini cukup membaca kitab-kitab karangan Ibnu Hajar, Ramli dan seumpamanya. Nah, jadi Ibnu Hajar lawan Ramli ini kadang-kadang sepakat, kadang-kadang kada. Tapi menurut para ulama mengatakan kedua-duanya ini boleh diikut karena kuat kedua-duanya, Ibnu Hajar dan Ramli. Jadi yang pertama jama' takhir itu syaratnya niat takhir mesti di waktu pertama, waktu zuhur atau waktu maghrib. Nang kedua dawamul uzri, berkekalan itu uzur ila tamamis salatis saniyah, sampai selesai sembahyang kedua. Sampai sembahyang kedua. Aini hayatiha, selesai sembahyang kedua. Artinya palau aqama fi asnaiha, jikalau dia bermukim pada pertengahan sembahyang kedua, au qablaha atau sebelum sembahyang kedua, syarat adaan, jadilah sembahyang kedua itu adaan, wassalatul ula, sembahyang yang pertama tadi pang qadaan, jadi qadaan, biduni ismin, dengan tanpa dosa, wala karahah, dan tidak makruh. Contohnya masuk waktu zuhur, kita di perjalanan masuk waktu zuhur, kita ambil kesimpulan waktu sembahyang zuhur kita takhir ke asar. Ayo takhir ke asar. Nah begitu sampai waktu asar, orang bang asar, lalu kita berubah pikiran, aku kada jadi musafir, aku bermukim di sini aja. Nah aku bermukim di sini aja, otomatis ini hilang hukum jamak menjamak tadi. Jadi sembahyang nang kedua sembahyang adaan ngarannya, sedangkan sembahyang nang pertama memang taliwat tadi itu qadaan jadinya, tapi tanpa dosa dan tanpa makruh. Tanpa dosa dan tanpa makruh. Masailu fi jam'i ta'khir, berbagai macam masalah nang ada pada jama' ta'khir. Dakhala waktul ula, masuk waktu sembahyang pertama. Sembahyang pertama nih zuhur atau maghrib, itu ngaran sembahyang pertama. Sembahyang kedua isya atau asar. Masuk waktu sembahyang pertama, walam yusalliha, ini kalau sembahyang masuk zuhur orang bang kain aja sembahyang, atau masuk waktu maghrib orang bang maghrib kain aja sembahyang. Summa sapara fi waktiha, kemudian dia musafir pada waktu yang pertama tadi, fayajuzu lahu jam'u ta'khir, boleh baginya jama' ta'khir, bisyarti ayyan wiyal jam'a, dengan syarat dia berniat jama' ba'da khurujihi, sudah keluarnya dia minal umran, daripada perbatasan. Contohnya orang bang zuhur, mestinya orang bang zuhur ini kita sembahyang zuhur kan itu mestinya. Ada nih kada aku berangkat, orang bang zuhur berangkat. Nah begitu sampai dia di perbatasan kota, di situ bolehnya berniat sembahyang zuhur ini kena kutunda kota akhir ke asar. Nah boleh, asal berniat itu sesudah lewat batas kota, batas kampung kita, boleh itu. Wala yajibu alai ayyusalliyal ula, dan tidak wajib atasnya sembahyang nang pertama zuhur atau maghrib tadi pi waktiha, pada waktu nang pertama. Boleh jam itu. Jadi orang bang maghrib kita berangkat, nah berangkat sampai di bawaan sana hanya berniat sembahyang maghrib nikin aku gawi tang malamnya bimba isya aku takhir. Nah boleh itu. Nang kedua dakhala waktul ula wa huwa musafir,
masuk waktu pertama dia musafir. Wa nawa jam'at ta'khir, dia berniat jamak ta'khir. Summa aqama, kemudian dia bermukim qabla dukhuli waqti saniyah, sebelum masuk waktu yang kedua. Fayajibu alaihi ayyusalliyal ula, wajib dia atasnya sembahyang yang pertama fi waqtiha, pada waktunya. Ini dalam perjalanan. Ini musafir dalam perjalanan. Masuk zuhur, waktu zuhur. Dia berniat jamak ta'khir, niat jamak ta'khir. Sampai sudah jam 2, umpamanya di perjalanan sampai jam 2, jam 3 berubah pikiran, aku mukim. Aku mukim di sini. Wajib ini sembahyang zuhur itu segera. Wajib sembahyang zuhurnya segera, jangan sampai terlewat waktunya. Kenapa? Karena sudah ada musafir lagi, ini sudah berubah pikiran menjadi mukim. Wajibu alaihi ayyusalliyal ula fi waqtiha. Yang ketiga, masalahnya al-farqu baina jam'it taqdim wa ta'khir, perbedaan antara jamak takdim dan ta'khir. Jam'ut taqdim, satu, waktun niyat fi asna'is salatil ula. Ini bedanya. Kalau jamak takdim itu niat di sembahyang pertama. Ini jamak takdim. Misalnya kita hendak jamak takdim zuhur lawan asar. Nah, di dalam sembahyang zuhur kita wajib menandak niat. Barang aja waktu sujud, kah waktu ruku, kah waktu berdiri, kah asal belum salam aja wajib diandak niat di hati. Imbah ini aku menggawi asar, imbah ini aku menggawi isya umpamanya, jamak takdim. Nah, ini jamak takdim macam itu. Yang kedua, dawamul uzri, terus menerus uzur ila tamamil ihram, sampai selesai ihram bis salatis saniyah, di sembahyang yang kedua. Artinya apa? Sembahyang zuhur berniat, dalam sembahyang zuhurnya berniat aku jamak takdim dengan asar. Artinya asar ku majukan. Majukan. Tuntung sembahyang zuhur, gawi asar, uzurnya masih, musafirnya masih. Nah, kalau yang tuntung gawi zuhur berubah pikiran, aku mukim ha, nah kada boleh lagi gawi asar, kain ayam waktunya, kada boleh lagi. Yang ketiga, tajibul muwalat bainahuma, wajib muwalat antara 1 dan 2, antara zuhur asar, maghrib isya, wajib muwalat. Arti muwalatnya apa? Jaraknya zuhur dan asar itu jangan diperlambat. Paling lambat inggir kamat. Tuntung gawi zuhur, kamat asar. Nah, mentuntung gawi zuhur batal udu, baudu, nah ini habis sudah, selesai sudah, putus mualatnya. Nah, jadi langsung aja imbah sembahyang yang pertama jangan berwirid-wirid, langsung berdiri kamat. Yang keempat, yajibut tartib, wajib tartib. Artinya zuhur dulu hanya asar, maghrib dulu hanya isya. Nah, ini kalau jamak takdim. Jam'ut ta'khir, jamak ta'khir bang. Nah, apa syaratnya? 1, min dukhuli waqtil ula ila ayyabqa min waqtiha ma yasa'uha. Yang tadi sudah kisahnya. Artinya kita mengandak niat takhir di waktu sembahyang yang pertama, di waktu zuhur, di waktu maghrib. Di situ kita mengandak niat mentakhir ke waktu berikutnya. Yang kedua, dawamul uzri ila tamamis salah saniyah, terus menerus uzur musafir sampai sempurna sembahyang yang kedua. Yang ketiga, la tajibul muwalat bainahuma balatusanno, tidak wajib muwalat antara keduanya, bahkan sunat. Nah, ini jamak takhir. Zuhur dipindah ke asar, jamak takhir. Ini muwalat kada wajib. Jadi misal tuntung kita sembahyang zuhur 2 rakaat, jamak takhir. Zuhur 2 rakaat, makan dulu. Nah, makan. Hanya sembahyang pulang asar 2 rakaat, boleh. Ini jamak takhir. Sunat. Nang keempat, la yajibu tartib, kada wajib tartib, bal yusan, sunat. Tuh, sampai waktu isya
gawinya maghrib dulu hanya isya itu nang baik, atau di palingnya isya dulu hanya maghrib boleh aja juga, asar dulu hanya zuhur boleh juga. Ini jamak takhir sunat tartib itu kada wajib. Nah lain hal jamak takdim tadi wajib bertartib. Nah ingat itu dahulu al jamak bil matar pulang. Bil marat jamak pada masalah keuzuran penyakit. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين اللهم صل على سيدنا محمد في الصالحين اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين اللهم صل على سيدنا محمد في نبي المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد في نبي الأول والآخرين برحمتك يا مرحمين يا الله يا محمد الرحيم استجب لك معنا يا الله بهذا اليوم من هذا اليوم في السبت إن شاء الله ببركة مسجد الحرام في مكة ببركة مدينة المنورة في روضة يا الله يا الرحمن الرحيم استجب لكم دعاء يا الله ببركة مسجد الحرام في مكة يا رسول الله أنت بالرحمن استلنا برحمتك وسعدنا مكة النبي محمد صلى الله عليه وسلم في مدينة المنورة في روضة السلام عليك يا رسول الله السلام عليكم محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليك جبريل السلام عليك أكيد معك دون أكيد عتيق برحمتك يا المحمين اللهم اغفر لهم ثم إلى الله برحمة أبو داوود نور على النور يا حي قيم الله والحدث البراتب إيسا كاتب محمد مهدي ما في قيمة الأسر وجل في قيمة برحمتك يا المحمين ثم إلى الرب وقد رسي الدرس الداني ثم إلى حمسان عيوب يا أبو كرام السوفية وخلطين بن علي ثم إلى الله بابن العافية سنجا أبو كرام بن عيد السلوم تنجرتا أبي محمد عيد السلوم نفسي في ولي الله تعالى جميع مسيمة برحمتك يا المحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل والأنوار أسر الأسرار وتريق الأحيار وافتح باب الآثار سيدنا ومولانا محمد المختار والأطهار وأصحاب الأحيار أدعي بالله الظالم اللهم صل والأنوار أسر الأسرار وتريق الأحيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار والأطهار وأصحاب الأحيار أدعي بالله الظالم اللهم صل والأنوار أسر الأسرار وتريق الأحيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وأصحاب الأحيار أدعي بالله الظالم ربنا إنك اسمع عليم ما تب علينا إنك تواب رحيم ربنا إنك اسمع عليم ما تب علينا إنك تواب رحيم ربنا دام سنة كنا من الحاسين اللهم سقى الجنة من عبدك من النار اللهم سقى الجنة من عبدك من النار اللهم سقى الجنة من عبدك من النار برحمتك يا الراحمين اللهم فيت أمة سيدنا محمد اللهم فيت أمة سيدنا محمد واستر أمة سيدنا محمد وارحم أمة سيدنا محمد وارزقنا أمة سيدنا صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار يا عزيز يا غفار يا نعيم مقيم قهر برحمتك يا الراحمين صلى الله ربنا عنه المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا عنه المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا عنه المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.